So full pancake murah di Medan ada loh yang gak kalah enak sama yang di mall-mall itu So full time di pinggiran Jalan Umsu. Bukanya dari jam 10 pagi sampai jam 9 malam setiap hari. Len kalau kesini ngantri ya, soalnya rame pembelinya dan harganya cukup ramah di kantong. Aku tadi pesan yang double. Yang double harganya 28 aja. Karena di sini rame jadi kami cari tempat duduk buat makan. Dan ternyata hancur Ternyata baru masak panas-panas hancur deh pancakeku. Tadi aku pesannya flat tiramisu topping almond, terus strawberry topping karamel, dan ternyata tetap masih enak meskipun tampilannya sudah berantakan. Pokoknya nggak kalah enak sama pancake yang di mall itu Buat ukurannya juga nggak jauh beda. Inilah versi murahnya Nggak sia-sia lah aku jauh-jauh dan ngantri di situ Buat flat dan toppingnya kalian bisa request Menurutku ini mengenyangkan. Kalian juga bisa beli satu ya. Ini wajib kalian cobain Lokasinya ada di Jalan Alfalah Raya nomor 16 Umsu Medan.